Pripala mi je čast da vas pozdravim i poželim dobrodošlicu povodom otvaranja izložbe Majke Mothers novozelandske umjetnice Nur Hasan i umjetničke instalacije Marame sjećanja, nastale u partnerstvu grada Sarajeva, Centra za postkonfliktna istraživanja i udruženja Pokret majke enklava Srebrenica i Žepa, u sklopu obilježavanja 30. godišnjice od genocida u Srebrenici. Izložba portreta Majke Mothers se sastoji od 25 priča i portreta najistaknutijih majki iz Srebrenice, uključujući i nekoliko portreta žena koje više nisu među nama. Majčina marama ili instalacija iznad nas mi znači jako puno, jer prije svega posjedujem personalnu konekciju sa majkama Srebrenice i nastala je kao naša želja da sačuvamo od zaborava i dokumentiramo njihovu herojsku borbu u tranzicionoj pravdi. Grad Sarajevo s ponosom stoji uz ovu izložbu, uz pokret majke enklava Srebrenica i Žepa. Etika i kultura sjećanja moraju biti sastavni dio naše urbane politike, jer bez nje Sarajevo ne bi bilo Sarajevo. Današnja izložba Majke Mothers nije samo umjetnička postavka, ona je mnogo više. To su pogledi žena koje su preživjele nezamislivo zlo i uprkos tome ostale dostojanstvene. Ja sam jedan od preživjelih. Oni koji su mrtvi ne mogu svjedočiti o užasu koji su prošli. Zato smo mi tu koji smo preživjeli da bi bili svjedoci da je postojalo jedno vrijeme, da je postojao jedan grad, da su postojali divni, nasmijani ljudi u njemu. The art installation and exhibition are powerful examples of how art can help us deal with painful pasts. These works invite us to remember and reflect. Bosnia has taught me that memory and hope are not opposites. They live side by side. To remember is to not be trapped in the past, but to honor it in order to move forward for a better future. Art cannot undo what was done, but it can help us to see. And sometimes when language fails, it is art that allows us to feel the weight of history. To the mothers of Srebrenica, to those present here, and to those no longer with us, we honor you. Your courage, your love, and your refusal to be silenced have shaped us all.